Haino hai tini uansukmaya chongmaya abo hai jorao tei khoroknwi chini dophani chini bukhuk jwksong malaikha. Khoroknwi Tiprajwkno ang borok o jagao chini bubagrani nuyungo bwskango borok bachalainai selfie nai tongo jorao ang sokbai rwphaikha. Hinkhe bongno ang kisisa permission nakha kok swngna bagwi, hinkhe borok soima bagwi ang borokno tabuk kisisa swngmung swngnai. Bukhuk chwng nono ang belai kheno hambai yapharo tei nongno ang lamsogo chini The Voice of Tipra channel ni dadak sidak chini pandao. Bukhuk chwng nang belai belai hambai yaphasogo. Bukhuk ang swngna muchungmani kok khe omo hai se. Ang nini bumung bo swngliya, kustam bo liya do. Ang nono just straight forward question o thang sinai. Tabuk chini hao Tipra rokni bisingo yak bara khe belai kheno tamo nukjagwi tongkha hwnkha hwnkhe drugs no chawi nai belai kheno langma daktino chowi tongbaikha. Yak bara khainai sikla tongnai rok chini. Hwnkhe ang norok khoroknwini bisingo jeba khoroksa bukhukno ang swngna muchung, just phano norok kok philmung rwdi. O drugs chamano twinai nini reaction tamo? Nwng tamo sana muchung o drugs no twinai chini lukurokno, chini dopharokno? Emne to drugs chamani to belai kheno hamya, jotono nugwi tongo je kaisa, kaisa ya kainwi ya onek borokno mane sori, sori onek no mane londa tongma se borok drugs chakha hwnkha hinkhe bomte hai khe ramwi pura bekereng rok nukjagwi bomo hai khe hamya kwlai borok thwiwi tong, chwngbo onek nugwi tongo social media rogo bo norokbo nugwi tongmaya jotono. Omo jotono nugwi tongo tei mane khe drugs chamani belai kheno chaya. Obo borok hai phano sitwtwi tangwi chai tongo, abo chwngbo saimaya hai duba. Aboni bagwi ta drugs chamani to emni to chaya no. Hambai. Hwnkhe o drugs je chai tongnai rokno bahai khe chwng mwthagwi mana, nini kisa reaction? Tabuk tamo sanai ang omo to. Example borok nugwi tongo, kwbangma borok no thwi tongmani, abo mani. Hwnkhe borok jodi abono obo niji life no borok kaham khaina muchung kha, hwnkhe borok o drugs no chaya phano tong mano. Amoni bagwi abo chwng ta chadi hinwi sanai. Okay, belai belai hambai. Tei kaisa swngmung swngsinai, kwbang swngya nangno. Belai khe o sal rogo, o mol rogo, obo nukjagwi tongma bagwi ang ma swngsinai. Tabuk chini Tiprajwkma rok belai bwrwi naithok, belai bwrwi naithok. Belai khe naithok naithok. Aswk bai thakya, educated. Rwngmari bo belai kuchuk. Tabuk rwngmari kuchuk kuchuk wng thanai bwrwi naithok naithok Tiprajwkma. Tabuk norok bo Tiprajwk wngwi. Ang swngna muchungmani khe hai se. O Tiprajwk naithok naithok rok, tumungno educated rok. Buini dopha bai kaijagwi borjagwi thangkha hwnkhe. Abono nwng chara chajak na chajak ya da, abo kisa reaction rwdi. Amo to chaya no belai khe, tamni hwnkhe oro bo chwng kwbangma nugo je kwbangma butharjagwi tongmani, butharjakmani rok, wansa rok bai. Hwnkhe tai onek kotor kotor mane tongo je chwng to tamo chikon mikon, onek kotor kotor ni bwsa rok se wansa bai kaijago, alka alka borok bai kaijago. Hwnkhe borok samtwi kai tongo, hwnkhe borok chikon mikon borok tam swrwngnai ba bongno nugwi borok bo kaijago, chwngbo kaijak mano, okra borok se kaijagwi tongo, okra ni bwsa rok se kaijagwi tongo. Chwng kaijakna tam tong hwnwi borok uansuknai ang amtwi hai ma uansugo ta. Tamni hwnkhe tabuk borokno nugwi tongo, kaisa borok educated no hwnsinai ta he, ba educated tai borokni bwsarokbo educated no, onek educated hwnkhe borok se amtwi hai kam khai tongo hwnkhe tai kwbangma no tongo he diba para rogo hwnkhe borokbo teibo wngwi tongo hwnkha hwnkhe bongno to okra rokno to san saya saya kendo phiya o je para rokni khe onek sajago borok, onek viral wngma bo nugo. Hwnkhe tabuk nono personal swngsinai, nwng nini rwngmari bwswk? Ani to, ang tabuk ITI khai tongo. Okay, bukhuk la? Ang bo same ITI. Okay, tabuk norok kuchuk rwngmari no swrwngwi tongo hai diba? Tabuk tumung nongno norok no naising nangya, tumung nongno kubun dophani borok phai nongno proposal rwkha norok yachakno? Amo jibon wng maya. Belai hambai bukhuk. Nwng sa bukhuk? Ang bo amle accept khai manglak. Okay. Ang uansugwi maya amtwi rok. Okay, hwnkhe nwng chini dophani chwla phano kaijaknai hai diba na? Kwbangma educated tongo, kwbangma borok kaham tongo, chwla naithok tongo, hai diba na? So, belai belai hambai bukhuk, hwnkhe norok tini oro ang bai khe dadak sidak jorao manjagwi kok ano sanani bagwi norok ano logi rwmani bagwi nongno hamari khai tin Kaitor. Hambai bukhuk, hambai.